No a that dama tomorrow chimes or no ya paya de ma pure. Nadi mam yiju pierce yome. Men, geluchin canzagenes with them more sawa. Then was on a sore case at Luereke Sarum Ho. Piratun Sawa made them over a sham with Jim Malone. Little Momine Danny, Alamo can I make them more muted? And in time, a trace any and the highly paume, trace any drug up Palumu Pums and Sawa Miss a tea that the machete sheet honey, Piro Lurely like paume. A yam with Jim Malone, the moji the cool to Sawa. ချစ်ချင်တော့သူတို့အဲ့ဒီအချိန်မှာတခါမှကဘာမြေပေါ်မှာမိုးမရပါဘူးဖះပြောတယ်မိုးရမယ်သင်မောစောက်ရမယ်တနည်းအားဖြင့်ပြောမယ်ဆိုသင်မောဟာနိုးအီနေရမယ်နေရာသင်မောစောက်တဲ့လောက်ဟာနိုးအီကိုဖះခင်ခိုင်းနေလို့ဒါပေမဲ့နိုးအီကဖះလမ်းပြတဲ့နောက်ကိုလိုက်မလားသူ့ရဲ့ခံစားချက်နောက်ကိုလိုက်မလားရွေးချယ်ရဖြစ်တယ်သူ့ရဲ့ခံစားချက်အရဆိုရင်တော့လူတွေကအဲ့ဒီအချိန်မှာ ဘသူကမှဖျားအောင်စိတ်မဝင်စားဘူးဘသူကမှလည်းတင်းမောမစောက်ကျွန်မမေးစင်တယ်ဘသူမှမလုပ်တဲ့အလုပ်တင်လုပ်ပါဆိုရင်လည်းလုပ်မလားကျွန်မကမြင်နေသူများတော့မလုပ်နေတာအမြင်နဲ့လို့စဉ်းစားရင်တော့သူလေးလုပ်တာပဲသူလုပ်တာမျိုးငါလုပ်ချင်တယ်အဲ့ဒီယောဂါတစ်ခုရှိရယ်သူများလုပ်တိုင်းလိုက်လိုက်လုပ်ချင်တဲ့ယောဂါအဲ့ဖယ်ချဖို့လိုတယ်အမေပြောပါရေရှုနာမနဲ့ဖယ်ရှာတယ်သူများလုပ်တိုင်းလိုက်လိုက်လုပ
ကျွန်မတို့ကျွန်မပြောပြခြင်းနဲ့သူများလုတ်တိုင်းလိုက်လို့ရမှာမဟုတ်ဘူးဖျားဘာပြောလဲဆိုတော့သခါတလေမှာဖျားပြောတဲ့အရာအိဇက်ကိုဖျားပြောတယ်လို့မျိုးလေးဖြစ်နေနိုင်တယ်အစားကောင်းမတဲ့ကာလကြီးမှာမျိုးစေ့ကျဲဆိုပြီးတော့ဖျားလည်းပြောနိုင်တယ်လူတွေဘယ်သူမှလုံးမဲ့အလုပ်မဟုတ်ဘူးလားဒါပေမဲ့ဖျားတန်ကြားတဲ့လူတွေကတော့ဖျားခိုင်းလာပြီးဟဲ့ဆိုရင်လုတ်ရမယ်အာမင်ကြောက်ပါဦးငါရဲ
Lure trend nago limla, KACJang nago limla, Tumia look de hawe lilomala. You are upset. Menoya mankans are you again, I mean. Payana would do lipo sompere. But do ma the momisabu, but do ma namale would de logio. Damenoi sabro to losa. Lure hata imure jongare, jimo mure jongare, jibaze. ตะนี่จ้ะงัวเลยแม่ดิหลูเลยหละเตโมโมเลยยัวยอน้ออินเนี่ยพွဲเลยยีนี่เลยเตโมพอมาเจซุรอดิฉิงงัวมีฮาเลลูยาลงนี่โอ้พွဲดิอ้าเกบาอ้อมสมิรอน้อเตโมอะแม่ตะกาพยาคินเป้ไล่ไปဖြစ်တယ်ဘယ်သူမှဖွင့်လို့မရတော့အဲ့တခါဒီမှာကျွန်တော်တို့သူများยีတာတို့သူများကဲရတာတို့အရန်ကြောက်တယ်အဲ့ဒီကြောက်စိတ်ကိုကျွန်တော်တို့ဖယ်ဖို့လို့ပြောပါအဲ့ဒါဖယ်ဖို့လို့အဲ့ဒီနေ့ဖယ်ရမယ့်ဟာဒီကျွန်တော်ပ
Now, we don't demo with South Post or no, either no one will appear. Pajalis on two of them on the South Data. Tuga engineer Lemma Hope, South Lawyer Engineer Mahope. No, yet, Tam and Ludia with it. Baloney never did demo with the sound. I piato, Gimari project you look kind. Tomorrow would demo the daily South Bars when I'm a low day, me, Alam, looked at pools of European Normano. No, yeah, deal of demo the daily, a youth demo, Sawyaram, Hope. อัจฉิจิโกสอบยาเอ้มะตอยินเนาะไอ้ตะมองก็เยเรมาမြို့ปะလုံးဆိုတမိသားစုလုံးပါသွားมาဖြစ်တယ်ဟိုနေရာဒီနေရာမှာရေဝင်နေအပေါ့ရှင်တမောကတခါရေမြုပ်သွားมาအဲ့ပြောရမယ်ဆိုတာနောက်เสียကိစ္စမဟုတ်ဘူးသူမလောက်တတ်တာသူလောက်ရမှာနောက်เสียကိစ္စတော့လုံးဝမဟုတ်တာတေးကြတယ်ဒါမဲ့လေအဲ့ဟိုเสียကောင်းတယ်နောအေးကဖျားသခင်ဘာပြောလဲပြောတယ်နောက်ကိုသူလိုက်ဖို့အစဉ်သက်မယ်ဖြစ်တယ် တို့ဘုရားကစောက်ခိုင်းနေနာခံခြင်းနဲ့သူစောက်တယ်အရန်တော့ကြာတယ်သူစောက်တာနှစ်၆၀လောက်ကြာသွားတယ်သူဘယ်လိုမစောက်တဲ့စောက်တဲ့နဲ့ဒါပေမဲ့ဘုရားသခင်ရဲ့တန်ရှင်သောဝိညာဉ်တော်ရဲ့ဉာဏ်ပညာပေးမှုအတိုင်းသူစောက်တယ်ပြောပါဝိညာဉ်တော်ကဉာဏ်ပညာပေးတယ်တန်ရှင်သောဝိညာဉ်တော်ဒီကျမတို့မလောက်တတ်တဲ့အရာတွေထဲမှာကျမတို့နားမလဲတဲ့အရာတွေထဲမှာဉာဏ်ပညာပေးမဲ့သူဖြစ်တယ် ကျမဝင်လုံးခဲ့တဲ့ဆန္ဒနဲ့ကဘုရားသခင်ကအသင်းတော်စဖို့ပြောရခြင်းမှာကျမဘာမှမသိ
Atin orang mah belum yo usang ya leh so mati. Tiada belum hoi am leh so mati. Kangsang belum lo ya leh so mati. Piah jang service ko belum lo ya leh so mati. Sutang belum usang ya leh so cuma mati. Tukum mah cuma mati. Tapi piah kan lupa Malaysia mah neba. Cuma biore kah mah cuma nak kencing tu kure nebe cuma asap juga. Nak kencing ni piah tu kengo maybe lo lo sang ke. Piah tu kengo tembe de. Tapi seno wujud orang tu mati le yari tengo tembe. Tapi seno wujud orang tu nama le yari kau tengo nale zime. Cuma kanzare, acu do lure, kau cuma piah kau tengo acu do yari sabi lo lupa yang tu senkore. Tahu mana boleh jual yang mereka piat dengan senkore? Emet yang piat ni ni, okor orang cina malu tapu, lawan cina boleh biro pemain mabo, okor orang cina lawan sih nama lele ayari nyai be, mado ayam belu lawan mule, show do ayam belu lawan mule, song show do ayam belu lawan mule, sobat dengan senja ni piat apa biar? Macam ni, ngateng aku tonton be me, ngateng aku lantia be me, bapa masuk dah deh no eurama, ngateng moji usang ayam. Tuntun begi le piat piat, Hallelujah, Hallelujah. Tuh piat kengah tengok le betuntun bima piat. Amin. Atuk hati ama cuma roga piat kengah tuntun bina ini zua mini biro. Kau tuh tetang tetap piat ni ama be. Sedeja boyan tuh senjana ni jah. Piat apa biore? Elu mula lupa le. Ngah thare ni ama ni lah. Ngah kainer logo lupa. Ngah tengok di cincin si meitu piat. Ngah tengok anan do tu piat. Ngah tengok kuekan do tu piat. Cuma biar piat kainer aku salah lupa. Malu deh dure. Nampak ya mete ya. Ngah piat kain ke? Tapi ngah malu kelu aku ye curi le ngah luwe doa ya le. Piat kainer aku yang di jenis sana cilen lama. Amin. Cina ni ada tengok, tapi biro no kiri beri yang mahu mesyuarat me, payah tengok kiri beri. Cina ni ada tengok kiri me beri no payah kena tengok kiri beri. Hallelujah, Amin, Amin. Orang payah kena tu zakaku na tau ni, taman lugu we tu cara kampji ku beri apa sih? Biar orang payah kah, tu zakaku na tau ni, taman lugu we tu cara kampji ku beri. Hallelujah, Amin. Orang piaga, no, cuma ru, ya, cincin lain go, piaga, no, tombiu lain ni, cuma ru tu zakan nak go lain me soye, eli, elema piaga kan sini. No ini adu adu, bahang piaga si lezo, no ini piaga zakan go na tang lu pide. Piaga zakan na tang ni luye, nama piaga kan sini. Orang bebe nyam jiwane, aye jia koko koko jiwa, piaga zakan go na tang ni lu pide lah. Piyas ga na thang ne lupse de so yin o tine adu piyas shi le me tine chini rai ngu tine ao miin zwa jo lwa nai le me piyata nari go tine ao miin zwa jo lwa nai le me piyas khaine yari go ao miin zwa tine lo sang nai le me Amen